بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. أولادنا الأعزاء، طلبة المرحلة الثانية الأولى، محاضرة اليوم من ضمن سلسلة محاضرات ال cell physiology. محاضرة اليوم ضمن سلسلة محاضرات ال cell physiology راح نحكي عن body fluid. بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا من الماء كل شيء حي. هذه المحاضرة راح تكون مصداق لهذه الآية. ال body fluid learning describe the water compartment and composition and the process of maintain. Describe the transport across the cell membrane بالمحاضرات القادمة إن شاء الله. Water. The most abundant compound of the body consists of 55 to 60% of young male and 45 إلى 15% in female of the total body weight. Important because it is survive excellent solvent and enter into many metabolic reactions. Many cellular chemicals are dissolved in water, whereas other is suspended. This picture shows percentage of water in the body. In the human young male, percentage is 60%. In female young non-obese, percentage is 50%. In child, high percentage of the fluid, from the 73 to the 80%. نشوف الطفل رأسا أي cause لل diarrhea راح يصير عنده dehydration، راح يفقد السوائل، راح تلقاه جلده عظم، يفقد السوائل، يصير عنده dehydration رأسا يبين بيه، فلذلك رأسا يحولوه fluid. ال obese female percentage يكون 40%، وال old female percentage 45%. This picture shows the percentage of the fluid water in each young and each age and female and male disturbance. In this picture show what are this percentage distributed in male and female. In female show the percentage of salt is 45% and fluid or water 55% fluid. 55% fluid. In male, 40% is salt and 60% is fluid. This fluid distributed in the intracellular and extracellular compartment. 2/3 in the intracellular داخل الخلية، ثلثين الفلويد الموجود بالجسم هو يكون داخل الخلية. And 1/3 in extracellular. And this extracellular also distributed in interstitial fluid and plasma and transcellular fluid. ال interstitial fluid هو أيضا راح يكون ال fluid دار مدار الخلية، والبلازما الموجود بال vessel. This picture give short note about the distributed of the fluid in the body. There are multi-factors of variation in water Primarily due to variation in، يعني اكو عوامل تأثر على distribution of the fluid، منها ال adipose او ال fat. كل ما يزيد ال fat او ال adipose tissue راح يقل ال fluid بال body. Also شفناه احنا، also the sex، male more percentage of the fluid than female. ليش؟ Because little half of somewhat large amount of subcutaneous fat and the average of young adult male يكون 18% and total body weight is protein and release substance 7% and mineral and 15 fat. يعني الزبده اللي يكون ال muscle structure بال male يكون muscle اكثر من ال female، تحتوي fluid اكثر، اضافه انه ال adipose tissue يكون female مغطى بالاكثر من ال male. ال age، كل ما يكبر الشخص يقل ال body fluid عنده، يعني يكون الطفل مثلا، ال infant، يكون high body fluid يوصل 18 percentage and with the age loss of the body fluid until to 60% in old, yeah, all our young male age. فال age ايضا عامل تاثر، تسوي variation بال distributed of the body fluid. ال fluid ايش قد ما ناخذ، ايش قد ما تشرب مي، هو نفسه راح ينطرح. عندك نسبة ثابتة بال fluid بجسمك. ف daily intake and output of water، in intake the fluid adjustment 2100 and from the metabolism 200، يوصل total intake 2300. انت راح ينطرح من جسمك 2300 عن طريق ال insoluble skin، يطرح 350، ال insoluble lung، عن طريق ال lung ايضا يطلع 315، ال sweat 100، ال feces 100 and urine 1400. This explain there is all water talking is excreted in same. يعني ال water gain إذا كان بال ingested 60%، قسمناه ال intake water gain 60% ingested liquid، 30% just in the food and 10% and metabolic water from the oxidation in the body. ال water loss 4% feces هنا 4% هي ال 100، 28% insoluble water loss عن طريق ال skin أو ال lung، perspiration and inspiration 8% and urine 60% of water excretion by urine. This is explain the balance of water, water intake and water out, and by percentage water gain and water loss. Fluid compartment تنقسم قلنا extracellular fluid and intracellular fluid. ال extracellular fluid هو 1 third، ثلث ال fluid الموجود بالجسم. ال intracellular fluid هي 2 third، يعني إذا 60% من الجسم هو fluid، 40% هي intracellular fluid. ال extracellular fluid تنقسم أيضا إلى plasma، interstitial fluid. and transcellular fluid. البلازما الموجودة بالأوعية، ال interstitial fluid موجود دائر مدار الخلايا بالجسم منتشر، وال transcellular fluid موجود. هذا ال transcellular fluid وين موجود؟ Transcellular fluid موجود بال secretion مال GIT، موجود ال CSF يعتبر من transcellular fluid، ال pleural fluid هو transcellular fluid. ايش قد نسبته؟ 0.5% من ال extracellular، فهذا راح يصير 80%، 20%. إذا صار هذا 3% من ال extracellular fluid، هذا راح يكون 1%، جزء من عنده راح يكون transcellular fluid. فال transcellular fluid موجود بال CSF، intraocular fluid، pleural fluid، peritoneal fluid، synovial fluid and digestive secretion. هاي اللي نشوفه بعيننا هو transcellular، هو هذا جزء بسيط من ال fluid يوصل الى اذا قسمناه خمسة اجزاء او اربع اجزاء يوصل الى نص الاربع اجزاء. So the fluid compartment in the body is distributed into two compartments, big major compartment هي extracellular fluid, the intracellular fluid. The extracellular fluid هي 20% of total body weight. In infant توصل إلى 30%، تصعد أكثر. بال intracellular fluid which account approximately 40% of total body weight. إذا كان الشخص عنده 42 لتر، 42 لتر، فثلثين 42 هي 28 لتر هو يكون بال intracellular fluid، وثلث ال 42 هو 41 لتر، هذا كان وزنه 72، يعني 72 كيلو، وثلث 42 لتر هي 14 لتر هي تكون بال extracellular fluid. شوف ال percentage 28 الى 14. ال interstitial fluid راح يكون 3/4 ال extracellular fluid، راح يكون 10.5 لتر. البلازما راح تكون 1/4 1، راح تكون 3 لتر. هذا البلازما الدم اللي يمشي بجسمك هو ربع ال extracellular fluid، وال transcellular fluid راح يكون 0.5 لتر only، نص لتر من هاي ال 42. فالنص لتر احسبها من 14 ايش قد يصير؟ ال extracellular fluid اللي هو 20% fluid between the tissue and between the cell which consists in the major part more than 3/4 of extracellular fluid، interstitial fluid. قلنا extracellular fluid ينقسم interstitial fluid، البلازما وال transcellular fluid. ال interstitial fluid fluid between the tissue and cell which consists the major part more than 3/4 of extracellular fluid compartment consists about 15% of total body weight. البلازما fluid in the vesicular system which make almost 1/4 of the extracellular fluid compartment and consists about 4% of total body weight. يعني كل هاي الدم موجود بجسمك هو نسبته 4% من وزن جسمك ال total body weight. ال transcellular fluid اللي هو جزء من ال extracellular fluid compartment. ال transcellular fluid include fluid in the gastrointestinal, biliary fluid, urinary fluid in urinary tract, intraocular, CSF, cerebrospinal fluid. And fluid in the serosal space, such as in pleural, peritoneal, pericardial fluid, which is consists about 1% of the total body weight. 1% of total body weight. نجي على ال electrolyte. ورا ما حكينا على ال fluid وش قد توزيعها، نجي على ال electrolyte. ال electrolyte composition of the body. Electrolyte are charged particle ion and dissolve in the body fluid. ال electrolyte تنقسم، قلنا اذا positive charge and cation or negative ion and anion. ال positive هي موجودة الصوديوم، بوتاسيوم، كالسيوم and magnesium، and ال negative charge هي كلورايد، ال bicarbonate، ال phosphate ion and sulfate ion. إضافة إلى ال organic acid يكون هو أيضا negative، والبروتين يكون negative charge. فلذلك داخل الخلية يكون negative charge، يعني بها أكثر شيء البروتين وال organic acid، protein and organic acid. ال extracellular fluid، ال plasma, interstitial fluid. There's two compartments of the extracellular fluid, very similar in composition, very similar in composition. يكون الصوديوم بها predominant cation and الكلور and البايكربونات يكون predominant anion. يعني اكثر شيء تركيز بال extracellular fluid هو الصوديوم ك cation. قلنا لكم احنا بالمحاضرات السابقه، يكون الصوديوم عالي بال extracellular fluid والبوتاسيوم عالي بال intracellular fluid. هسه راح نحكي. However, the important difference between the plasma and interstitial fluid is large consistent of protein in plasma. البلازما باعتبار تحتوي ال RBC and white BC and other، فيكون نسبة البروتين أعلى بالبلازما من interstitial fluid. ال intracellular fluid for 40% of the total body weight is amount approximately 40% in contrast with the extracellular fluid. The intracellular fluids contain relatively low concentration of the sodium and chloride and bicarbonate. اللي predominant cation يكون به هو البوتاسيوم and magnesium، and predominant anion هي ال organic phosphate and protein. وال organic phosphate هنا نحكي بها هي ال adenine triphosphate، adenine diphosphate، وال adenine monophosphate. Organic phosphate and protein يكون عالي بداخل الخليه، فلذلك يعطي charge ال negative للخليه. والبوتاسيوم يكون ككات ايون هو ال predominant، موجود عالي بال intracellular fluid. ال different هنا راح نشوفه بال extracellular fluid، ال cation هو شنو؟ قلنا الصوديوم راح يكون 142 millimole per liter نسبته، بينما الصوديوم يكون بال intracellular fluid هي 14 millimole per liter. In contrast، شوف البوتاسيوم راح يكون 4.2 millimole per liter بال extracellular fluid، بين البوتاسيوم راح يكون 140 millimole per liter in intracellular fluid، راح يكون عالي بال intracellular fluid. المغنيسيوم راح يكون 0.8 بال extracellular fluid، راح يكون 20 بال intracellular fluid. هاي الكات ايون، فرق بين ال intra وال extracellular fluid. نشوف ال anion. ال anion راح يكون عالي ال extracellular fluid هو الكلور and bicarbonate. الكلور 180 millimole per liter، الكلور بال intracellular fluid راح يكون 4 فقط. ايضا راح يكون عالي البايكربونات 24 millimole per liter، bicarbonate راح يكون نسبته 10 بال intracellular fluid، وايضا راح يكون ال phosphate ion عالي بال intracellular fluid. ال nutrition. الاكسجين، glucose and fatty acid and amino acid موجودات بال extracellular fluid، بينما high concentration of protein راح يكون بال intracellular fluid. ال waste product ماكو بال intracellular fluid، بس اكو بال extracellular fluid، مثل ال CO2، اليوريا، uric acid، excess water and ion. This difference electrolyte between the extracellular fluid and intracellular fluid. This table show the percentage of each material in the compartment. يعني هسه الكاتايون، مثلا الصوديوم، راح يكون نسبته بالبلازما 142 millimole per liter، بينما بال interstitial fluid راح يكون 139 millimole per liter. بال intracellular fluid راح يقل، راح يصير 14 millimole per liter. البوتاسيوم راح يكون عالي بال intracellular fluid، راح يكون 140، بينما يكون بالبلازما، بال interstitial fluid اقل، 42 بالبلازما، 4.2 and 4 بال interstitial fluid millimole per liter. الكالسيوم ما عادة كالسيوم يكون ماكو موجودة بال intracellular، اللي راح يسوي excitation، يدخل مادة تسوي excitation، بس موجودة بالبلازما وموجودة بال interstitial fluid، 1.3 بالبلازما، 1.2 millimole per liter موجودة بال interstitial fluid. المغنيسيوم راح يكون عالي بال intracellular fluid، بينما راح يكون قليل 0.8 and 0.7، 0.8 بالبلازما، 0.7 بال interstitial fluid، بينما ال intracellular راح يكون 20 millimole per liter. ال anion، وهذا الجدول احنا هنا مو مهم عندنا ك biochemistry، لان هذا النسب نحفظها مهمة عندنا، راح تفيدنا بال excitation شلون يصير بالخليه، راح تفيدنا شلون signal تصير، شلون يصير disturbance بالخلايا، راح ناخذها بال neuron cell، بال muscle and other. كلش مهم نعرف ذني، بس ك biochemistry تاخذوه بالمحاضرات ال biochemistry. ال anion يكون الكلور عالي بال extracellular fluid، بالبلازما 180، ونفس الشيء بال interstitial، بينما يكون قليل بال intracellular fluid، هي 4 millimole per liter. البايكربونات 24 بالبلازما، 28 بال interstitial fluid and 10، يكون ناصي، لانه يكون اصلا هو negative charge. البروتين 1.2 بالبلازما، 0.2 بال interstitial fluid، راح يكون قليل، بينما راح يكون كلش عالي بال interstitial، يوصل الى 4 millimole per liter. فوسفات راح يكون عالي بال intracellular fluid 11، بينما بال extracellular fluid راح يكون قليل 2. هذا الجدول يوضح لنا الفرق بال electrolyte الموجود بال extracellular fluid وال intracellular fluid. شوية هذا الجدول راح يبين لنا هنا بالرسم. شوف الصوديوم نسبته ال intracellular fluid، بينما بال extracellular fluid، بال blood وبال interstitial، شوف النسبة بيناتهم. البوتاسيوم بالعكس، راح يكون عالي بال intracellular fluid وراح يكون ناصي بال extracellular fluid. الكالسيوم موجود نسبة أقل بال extracellular fluid، بينما كلش نسبة قليلة بال intracellular fluid. مغنيسيوم راح يكون عالي بال intracellular fluid وراح يكون ناصي بال extracellular fluid. الكلور راح يكون عالي بال extracellular fluid، راح يكون ناصي بال intracellular fluid. البايكربونات نفس الشيء، بال extracellular fluid راح يكون اعلى من ال intracellular fluid. ال organic phosphate راح يكون عالي، قلنا لكم، بال intracellular fluid، لان اكو هناك adenine triphosphate، adenine monophosphate، adenine diphosphate، بينما يكون ناصي بال extracellular fluid. الكبريت نفس الشيء، والبروتين هم نفس الشيء، راح يكون عالي بال extracellular intracellular fluid، يكون كلش قليل بال interstitial وموجود بنسبة بالبلازما. شنو ال function of the electrolyte هنا؟ اولا، maintain the acid base balance، maintain the membrane potential. اي changes بال electrolyte راح يسوي لنا action potential، حكينا لكم اياها بال human biology البارحة، راح نحكي لكم ان شاء الله بالمحاضرات القادمه. Maintain the cell oxygenation، maintain the urine formation، maintain the hemostasis، يعني على العموم hemostasis راح تحافظ عليه electrolyte، maintain the osmosis، maintain the excretion، exocrine secretion، maintain the exocrine secretion. نحكي شوي على الصوديوم كفيزيولوجي، بس الشغلات المهمة. تفاصيل أكثر بالصوديوم تاخذوها بال bicarbonate. Most abundant ion extracellular fluid هو الصوديوم. 90% of extracellular cation هو الصوديوم. Play provide role in the fluid and electrolyte balance because is account of the almost half of osmolarity بال extracellular fluid يدخل الصوديوم. Level in the blood controlled by aldosterone، وراح تاخذوها بالمستقبل، increase in renal reabsorption and antidiuretic hormone. If the sodium too low, the antidiuretic hormone release to stop. Control مالته راح يكون بال aldosterone وال antidiuretic hormone. هاي short note about the sodium. ال chloride، most prevalent anion in extracellular fluid هو ال chloride. Move relatively easily between the extracellular and intracellular fluid. Most of the plasma membrane contain chloride leakage channel and transport. اكو channel حكينا لكم سابقا يكون leakage لل chloride. Chloride shift in the RBC regulated هنا مالته راح يكون antidiuretic hormone given extent of water loss in the urine. A process that affected the reabsorption of the sodium also affected the reabsorption of the chloride. أي عملية تأثير على الصوديوم هي تأثر على الكلورايد. تعرفون ال sodium chloride هو الملح الطعام. البوتاسيوم ال predominant ال cell يدخل كيفه هو البوتاسيوم. Most abundant cation in the intracellular fluid، key role in the established resting membrane potential in the neuron and the muscle fiber، also help maintain the normal extracellular fluid volume، help regulate the pH of the body. من يطلع الاكسجين هيدروجين يدخل مكان البوتاسيوم and exchange with the hydrogen. Control also by the aldosterone، stimulation the principal cell موجودة بال kidney، نحكي لكم ان شاء الله مستقبلا، in renal collecting duct to secretion the excess potassium. Control by the aldosterone، وال aldosterone راح يسوي stimulation the principal cell موجودة بال kidney and collecting duct to secretion the excess potassium. This short note of the potassium physiological benefit. ال bicarbonate، second most prevalent extracellular fluid anion هو ال bicarbonate. Concentration increase in the blood، pass through the systemic capillary، picking up carbon dioxide. The carbon dioxide combine with the water to form the carbonic acid and dissociation. Drop in the pulmonary capillary when the carbon dioxide exhausts. The chloride shift help to maintain the correct balance of anion and extracellular fluid and intracellular fluid. The kidney are this chloride shifted this from other side. Okay. The kidney are main regulated the blood bicarbonate، can form by release of bicarbonate when low or excretion excess. This short note about bicarbonate ك physiology benefit. الكالسيوم هنا يوقف على هذا الموضوع كلش مهم. Calcium is most abundant mineral in the body and 98% of calcium in adult in skeleton, in tooth. In body fluid mean the extracellular cation contributed to the hardness of teeth and bone، عفوا، play important role in. blood clotting. كالسيوم كلش مهم بال clotting blood، حكيت اياه جزء بال human biology. ال neurotransmitter release حكينا لكم اياها، قلنا لكم راح نحكيها بال cell. من توصل action potential لنهاية ال axon راح تفتح لنا channel of calcium، وال channel راح يساعد ل secretion of neurotransmitter من ال neuron. muscle tone، يعني اذا ماكو كالسيوم ما يصير contraction، يساعد على ال contraction of the muscle. excitability of the nerve and muscle tissue، هذا كالسيوم. الكالسيوم regulated by parathyroid hormone، stimulation the osteoclast to release calcium from the bone resorption، also enhance the reabsorption from the glomerular filter، increase the production of calcitriol. الكالسيتريول to increase the absorption of GIT tract calcium. الكالسيتونين lower blood calcium level، ينفرز إذا كان lower blood calcium level. This is short note about the calcium. Calcium كلش موضوع مهم، وراح نحكي شكو موضوع بال cardiology، بال muscle، بال nerve. راح نرجع نحكي على ال calcium channel، شلون يشتغل الكالسيوم، شلون يساعد على ال excitation بال nerve، شلون يساعد على ال contraction بال muscle، شلون يساعد على ال contraction بال cardiac muscle and excitation and other in addition to the endocrine. نحكي من الموضوع الأخير بهاي المحاضرة، نحكي على ال hemostasis. ال hemostasis used by the physiologist in the maintenance of a nearly constant condition in the internal environment. شلون تحافظ على environment، تحافظ على body in the internal in the environment. شلون تحافظ على body in constant in the internal environment. Essential all organ and tissue of the body perform the function to help them maintain this is constant condition. فالتعريف مالتها physiologist mean the maintenance of the nearly constant condition in the internal environment. كل أعضاء الجسم الشارك عم تحافظ على constant condition of the hemostasis. For maintenance of the hemostasis, excretion of the water and electrolyte must precisely much intake. If intake excess excretion, the amount of the substance in the body will be increased. If intake is less than excretion, the amount of substance in the body will be decreased. إذا ما أخذت كالسيوم وما أخذت الصوديوم راح يصير عندك قلة بالكالسيوم، لأن إذا أخذت كمية عالية راح يكون زيادة، فلازم يحافظ على ال hemostasis بال body عن طريق excretion. كذلك الجلوكوز، إذا أكلت حلويات هواية وأنت لازم جسمك يحافظ على الجلوكوز راح يرتفع السكر عندك بالدم حتى لو ما عندك سكر. فهاي هو دور ال hemostasis، عم يرجع ال body إلى طبيعته. In disease state, functional balance are often seriously distributed the hemostasis in the impair. إذا أكو عندك مثل diabetic وخذ السكر راح يرتفع عندك السكر، ما راح يلحق ال hemostasis، هنا يكون impair. When the single disturbance reach a limited, the whole body can no longer live. Each cell benefit from the hemostasis, and in turn each cell contributed its share toward the maintenance of hemostasis. Toward the maintenance of hemostasis. When this happens, all cells of the body suffer. Any disturbance, any causes, راح يصير disturbance in all body. قلنا لكم اذا انت عندك diabetic، خذ السكر، راح يرتفع السكر، الجسم ما راح يسيطر عليه. This is reciprocal interplay provide continuous automaticity of the body until one or more function system loss and their ability of contribution with share of the function. وهنا الحكي عام، اي distribution بال kidney مثلا، عندك distributed، تاخذ fluid وما تطرح، راح يصير عندك تاثر على بقية الجسم كله. بهاي المحاضرة يكون هذا ال slide الأخير. حكينا، خلصنا ال body fluid. راح نعطيكم بالمحاضرة الأسبوع القادم ال trans across the cell membrane، محاضرتين راح نحكيكم تفاصيل شلون يصير trans، ال passive وال active وما إلى ذلك، شلون يصير from the cell membrane. Thank you.